Nyob zoo rau lub sij hawm tsaus ntuj ne yom. Tam sim no ces kuj yog hais tias pab no ces yuav tuaj faib fawm na, tuaj faib fawm no no na. Yog Ntxawm Tshua nkawd ne yom. Faib poob faib poob na. Ntshaw movie dhau ces faib poob faib poob xwb. Yog txiv Yub. Tus ntawd ne yog Zoov niam ne yom. Mus faib rau Vaj Lis na. Peb puas tshuav ntau, tshuav ntau kuj muab ob pob. Koj niam tshuav ntau kuj muab ob pob mas. 17 pob. Twb tshuav neb ces yuav li xwb. Yog ko ces neb kuj rov qab los tos fawm ces los lwm thib peb los noj fawm. Ua, yuav tau ntau pob li no ces ntshe yuav mus ntxeem yuav ib ob taub nab pas los rau na. Peb cov fawm puav no ces peb yuav coj mus noj ua teb hos. Yam ces nws thiaj li kav ntev zog lawm. Coj fawm mus hnab kua mij noj. Nyob tos puas tau? Nyob tos tau txiv kuj ntshai no lawm ces mam li kom nej tuaj nej sib cuag muab 17 hnab ntawd coj los ua nej noj. Tsis hais li. Tshwj ne, tshwj ne, Tsis laij txaus, tsis laij txaus, tsis yog tsis laij. Ua tsaug na yom, tus niam dab laug yom, koj cov fawm ces kuj los txog ces lawv los muab faib puv li no tas lawm na yom. Kuj hais tias los txog ces muab faib plaub pob rau Ntxawm Teeb, Ntxawm Teeb, ob pob rau Ntxawm Teeb, plaub pob rau Ntxawm Txeeg, plaub pob rau Pog Chij, plaub pob rau Ntxawm Yub thiab Tsis Yub nkawd thiab yom. Tshuav cov lwm ntawd ces xyov kuv me kuj hais tias yog peb li thiab xwb no, thiab kuj tseem tswj ib co uas yuav muab rau yawg Koob Ntxhais thiab yom, lwm ob peb pob thiab no yom. Ces kuj lig lig thiab kawg nkaus li thiab ces peb los yuav mus teb thiab no. Ces tsis no kuj muab faib tag nrho tso lawm thiab na. Tseem tseem na yom, cov nyuam nrab ces loj loj ib yam li qhov peb pom no lawm. Loj kawg nkaus li cov nyuam nrab no. Txhob dim, dim ces yeej ntes tsis tau li. Tuaj tis tas ya nrov npeeg nrov npeeg xwb, ko taw liab ploog zoo nkauj tiag tiag li qhov peb pom no na. Yog nyuam nrab, ob lub no ces nws xim plaub twb hloov kiag na, txaij txaij no yom. Tab sis nws yeej tsis qus tas zog li os. Ntawm no cov nyuam nrab uas hav zoov na yom. Ko taw ces liab ploog yam li qhov peb pom ntawm no xwb. Ob hnub no ces noj cov a has no ces kuj yog tias noj keej kawg nkaus li na. Ntshai qhov yus tsis pub nkaus xwb yom. Nws kuj quaj quaj yam li qhov peb mloog no. Ces seb lawm no nws loj seb puas laus tsawg tus thiab poj tsawg tus ne yom. Tam sim no ces tsis tau paub tias laus thiab poj yog tus twg li na. Ua kawg tso, tsam dim thiab yom. Ua kawg tso lub pob tawb no xwb yom. Hnub nws loj tuaj mam li mus ua ib qhov chaw rau nws nyob na. Txhia no ces kuj yog nws tseem nyob hauv lub pob tawb no xwb. Hnub no kuj yog ib hnub uas cuag zaub kawg nkaus li thiab yom. Ntuj nyuam qhuav los nag tag nrho tso hmo no ces, hmo no ces ntuj los nag kawg nkaus li na. Tej pas dej tseem teev teev ne yom. Rau ntawm peb so no kuj yog tias hav zoov ces ntsuab xwb xiab, fab ntseej tawg nrab pog puag pem tim tej xwb. Yog kuv ntshai kuj tsis tau los hauv Luam Npas thiab yom, no tos tos yawg Kais tos tos tsaus ntuj, yawg Kais ces ua siab los tsev lawm thiab xwb os. Yawg kuj tsis tau los thiab yom, hu xov tooj rau yawg, yawg kuj tias uas tej zaum seb hnub no los yog tag kis thiaj puas tau los no ne yom. Ces yawg kuj tsis tau los hauv Luam Npas los thiab. Tuaj cov cua txias zias xwb na yom. Muaj ib tsob dob cam pas los yog tias tsob paj ntawm no yog tsob paj uas paj cam xaj nyob rau hauv peb lub zos, rau hauv peb lub teb chaws na yom. Txhua txhua lub nyuj hoom ya ces yuav tsum tau muaj tsob paj ntawm no na yom. Yuav tsum tau muaj lub paj cam pas ntawm no deb deb thiab. Tsob dawb dawb nrad uas lub qaum tsev ntawm no yom, txog nrad los nws siab siab puag saud thiab. Ces nyob pem no thiaj pom. Tsob ntawm no yog tsob paj uas li tias tsob paj, yuav hais lus Hmoob hais li cas ne, tsob paj ແບບ nws yog ib tsob paj nws yog nyob rau lub teb chaws no ces yog txhua txhua lub nyuj hoom na yom, tau ya ces yuav tsum muaj daim duab. Uas yog peb lub teb chaws Nplog no ne yom, ces yuav tsum tau muaj daim duab thiab muaj tsob paj zoo li ntawm no, daim duab lub paj na yom, nyob nplaum rau ntawm tus tis los yog tus tw na. Ces ໝາຍຄວາມ tias yog tsob paj ntawm no yog tsob paj uas paj cam xaj los yog tias ib tsob paj uas nyob rau hauv lub teb chaws no uas yog muaj nuj nqis tshaj plaws thiab no na yom. Hais li ntawd xwb. Lus Hmoob ces nws tsis tshua muaj na, muaj tej qho ces lus Nplog muaj tab sis lus Hmoob tsis muaj na yom. Ces hais lus Hmoob thiab lus Nplog sib txuam pes daws li thiab. Rau ntawm tsev no kuj yog tias nkaus ntsab nkaus ntsuav li thiab yom. Ntuj ntxoov ntxoov kawg nkaus li thiab, tuaj cov cua mas txias zias xwb na. Zoo nkaus li peb nyob hoob os, nyob hoob es xwb os. Hnub no Ces kuj yog txiv nkawd yuav pais nrhiav yuav noob nyom no na yom. Txiv nkawd tab tom yuav pais yuav noob nyom no. Koj cia pais nrhiav ib pliag. Twb muaj ib txoj nyom tsev. Txiv nkawd tab tom pais nrhiav yuav noob nyom ne yom. Kuv me thiab kuv phob nkawd ob leeg pais na yom. Kuv ces nyob no ib pliag nkawd puas hu, nkawd nrhiav tau noob nyom ces kuv mam li pais thauj. Pais nrhiav yuav noob nyom ne, yuav coj pais tsev rau peb cov teb tim qhov dav ne yom. Kuj yog ob hnub no los los nag kawg nkaus li thiab tab sis nrhiav tsis tau noob nyom li ne yom. Nyob los tau txhis no ces kuj yog tias tshav kub kub kawg nkaus li no yom. Los nag no tas ces roob hav pov ntsuab xiab yam li qhov peb pom no xwb. No ces cua nplawm ntws xwb yom. Kuj cua zoo tiag tiag li, los nag no tas thiab. Thiab xyoob ntoo ntsuab xiab qaum tsev los tshiab khiv li no xwb, tsis muaj qhov pab av, qhov khib nyiab rau saum qaum tsev li na. Rau cov qaum tsev, cov xav kas xis no yom. Xyov cov no hu cas thiab. Cov no ces yog cov xeb xeb ces yeej zoo no na yom. Thiab dub dub li no. Rau hauv plawv zos ces kuj zoo li no xwb. Tej xyoob ntoo nyob hauv plawv zos no muaj xws li maum mis los rau cov txiv nqaub ke qe, rau txiv tsaub thoj thiab txiv ncua pias, txiv nqos me nyuj tsawb paj, tej no pawg lug yam li qhov peb pom no thiab xwb. Peb lub zos no ces yog lub caij no lawm tod no ces nyob qhov twg los nib txias zias xwb na yom. Tsev koj nyob qab ntoo los li nyob li tha ma da ib yam li peb taug kev no xwb ces twb hnov rau txias zias li na yom, cuag nkaus nyob hoob es xwb. Tsis zoo li hauv nroog na yom, hauv nroog mas nws tsis muaj tej xyoob ntoo no ces kuj yog tias nws kuj sob sob kawg nkaus li yom, tau nyob hoob es, tab sis peb no ces nws muaj es tha ma xaj li na yom. Lub caij sob nram nroog xws li ob hlis peb hlis ntuj ntawd ces pem peb no yog tab tom xis nyob los yog tias tej thaum ces kuj hnov tau tias ib nyuag sov zog no xwb yom. Txog ntawd ces yus nyob nrog tej no no no, thaum noj peb caug kiag mas pem no yam huab na yom. No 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 no, coom kuaj yus noj tsis tau peb caug pais.